Welcome to today Fresh Manna, initiator of good works, Isaiah 66:9. Make una know say I go care for my people until dem go born. Yes, I go care for them until dem born their pikin. God don talk. Isaiah 66 verse 9 show us say God no dey start wetin he no go finish. I fit carry person reach point of birth and no allow am born? Na this one be the heartbeat of the initiator of good works. The God wey dey start movement, dey birth destinies, dey wake calling, and dey make sure say everything wey him do, wey him begin, reach fullness. The verse no be only Israel restoration matter. E reveal God nature. Na him be the one wey dey start, dey sustain, and dey complete every good work wey him plant inside him people. Bible story dey show say God no dey start good work anyhow. If he initiate am, him dey committed to the process. If he plant am, he go water am. If he call, he go equip. If he birth, he go bring forth. Na why Paul talk with confidence for Philippians 1:6 say, God wey begin good work for inside us go complete am until day wey Jesus come. God no be only author of good works, him be the finisher too. The nature of God na full initiator. God dey initiate good works because him nature na good. Every divine beginning get divine intention. When he call Abraham for Genesis 12, he initiate covenant wey go bless nations. When he stir Moses for Exodus 3, he initiate deliverance for Israel. When he touch Nehemiah heart for chapter 1 of Nehemiah, he initiate restoration for Jerusalem. For all these cases, na God start the good work, no be human ambition. God be like midwife, present, intentional, and committed. He no dey abandon process halfway. He no dey leave him people stranded for transition. If he don carry you reach point of birthing, he go bring forth wetin him promise. The truth dey scatter fear of unfinished stories. Many people dey worry whether their calling, ministry, assignment, or dream go survive challenges. But God question for this verse dey break doubt. I go carry you reach here, I come leave you? The answer na no. The God wey dey initiate na the God wey dey complete. Bible give us plenty examples of God wey dey initiate purpose. First na Joseph for Genesis chapters 37 to 50. God initiate Joseph journey through dreams. Even though betrayal and imprisonment show for the process, the good work complete when Joseph become savior to nations. Wetin God start, he dey sustain, even inside adversity. Hannah for chapters 1 to 2, her travail produce Samuel, prophet wey shape Israel destiny. The God wey begin longing go bring fulfillment because na God initiate the desire for pikin inside Hannah heart. Pentecost na divine initiation. The early church for Acts 12, when the Spirit descend, dem born the church. Even with persecution, the good work expand globally. Divine beginnings get unstoppable momentum. All these examples show say God initiation no dey fragile. E dey powerful, purposeful, and protected. God good work dey start quietly, through burden, vision, scripture, whisper, or stirring. But once he initiate, he dey oversee the process. Isaiah 66:9 assure us say divine initiation dey come with divine supervision. Sometimes the process dey look like labor, pressure, stretching, waiting, and discomfort. But labor no be sign of abandonment, na sign of manifestation wey don near the end. When God carry you reach point of birth, e dey signal say season of completion don near. Na why Paul encourage believers for Galatians 6:9 say make dem no tire for well doing. Weariness no dey cancel divine initiation. Delay no dey deny divine intention. God dey finish wetin him start. Your life na divine work. Every calling, ministry, assignment, creative idea, and spiritual burden wey God put inside you na good work wey he initiate. You be author of your destiny, na him. You no be source of your strength, na him. You no be keeper of your future, na him. Isaiah 66:9 na God personal assurance to you. Na me start am, na me go sustain am, na me go finish am. Your role na obedience, him role na completion. Your role na faithfulness, him role na fulfillment. Your role na surrender, him role na manifestation. So whatever you do, make you remember say God na him dey initiate the good works for your life. Reflection questions. How Isaiah 66:9 change the way you dey see the good works wey God don begin for your life? Which divine initiation, calling, idea, burden, assignment na you dey fear say e no go complete? Where you need to trust God deeper as the one wey dey begin and dey finish im work? Make your prayer come be, Papa God, thank you say you be the initiator of every good work for my life. Thank you for the assurance say you no dey carry me reach point of birthing and leave me without manifestation. Make my faith strong, steady my heart, and help me trust your process. Complete every work wey you don begin for my life, and make my life show your faithfulness in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on the work of the ministry and to reach more for Christ. Follow us na Fresh Manna channel for Telegram, na Fresh M Devo for WhatsApp, na Fresh Manna channel for blogger.com, na Fresh Manna for Linktree, na God Camp. You fit email us for twomenof@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate the generosity and your support. Una do.